Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Staatsolie Power Company di abi a frantwortu nownow de na ini nen fu Sranan abra a afobaka stuwmeer, e piki taki a de fanowdu baka fu opo den doro fu a wrokosani disi, bika tumsi furu watra de na ini. Sowan fasi a stuwdam no sa man wroko leki fa a mus wroko. Staatsolie Power Company e meki kondre sabi tak' den sa du ala tapu ala fu sorgu taki dorpu nanga presi di de krosbei ini a birti fu a stuwmeer no sungu moro leki fa a ben de wantu yari psa. Ini a yari 2010 a Green Climate Fund skrifi dei fu yepi kondre nanga fa a klimaat e tyentyi nownow de, fa a weer e tyentyi a grontapu. A ministeria fu seti kondre tori nanga milieu seti wan syatu skoro gi sma fu sabi fa fu du nanga den sani disi. Disi psa a tapu 9 december di psa de. Sowan fasi den leri sabi ala sani tu fu a Green Climate Fund. A ministeria fu seti kondre tori nanga milieu na a partner di e taki nanga a fonsu disi, èn di mu du tu san a fonsu disi skrifi. A Constitutioneel Hof, sobun a wan di e luku efu den wet ala sani bun nanga ala den sortu tori dati, na wan prenspari wroko anu ini wi demokrasia. A de fanowdu fu meki a Constitutioneel Hof kon moro bun leki san den de kba, bika a no taki den no bun, ma ala ten a switi efu den kan kon moro bun. Dati ede meki tapu 9 december di psa de, dan den bigin nanga skoro den sma disi moro fara fu man du a wroko moro switi. Wan moro tranga Constitutioneel Hof kan sorgu tak' wi demokrasia e wroko moro bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.